Bueno, aquí se puede ver o se va a describir el funcionamiento del circuito de control de temperatura en relación con un ventilador, el cual está aquí, representado por este motor DC. Este video voy a explicar el funcionamiento de un circuito de control de temperatura. Este sistema es capaz de encender un ventilador automáticamente cuando la temperatura supere los 30 grados Celsius y apagado cuando esté por debajo de los 15 grados Celsius. Utilizará un sensor LM35, el cual se muestra aquí, y un amplificador operacional LM324, trabajando como comparador, un transistor como etapa de potencia y un ventilador digámoslo como un ventilador como corriente continua, bueno, o sea, representado por este motor DC. También tiene un LED, el cual servirá o se utilizará para representar cuando el ventilador esté activado. Vamos a analizar cada parte y luego su funcionamiento en conjunto. Se puede ver aquí el sensor LM35 y este sensor se les emplea para leer o tomar lectura de la temperatura, el cual, bueno, no va a captar la temperatura en sí, porque lo vamos a modificar o va a ser modificada por uno mismo. Esto es una representación de una simulación, ya cual se asemeja mucho digámoslo así, en el entorno real. Esto está todo conectado de manera que el sistema tome una temperatura, la compare aquí en este comparador LM324 y obtenga así una tensión de salida, y la cual será digámoslo así, tomada la tensión por el comparador, y esta tensión va a ser la que va a activar el ventilador. Este componente es un sensor muy utilizado. Entrega unos 10 milivoltios por cada grado Celsius. Por cada grado Celsius entrega 10 milivoltios. Esto ya, bueno, a obtener ya, digamos, 15 grados Celsius o 30 grados Celsius o 50 grados Celsius, ya deberíamos multiplicarlo, pues, ¿no? Para obtener cuáles son los datos del milivoltio que va a ofrecer este LM35. A sus 30 grados Celsius, bueno, serán unos 10 milivoltios. Y a los 15 grados Celsius, su salida será de 150 milivoltios. En el circuito vemos que el LM35 está alimentado con 9 voltios. Se puede ver acá, alimentado con 9 voltios, y su salida va hacia una red resistiva. Acá podemos ver su salida, que va hacia una red resistiva, y esta red resistiva que sirve como para adaptar la señal y luego enviarla al comparador. Pues aquí se puede ver la salida, se adapta la señal y luego va al comparador. En la resistencia R1 está conectada a la salida del M35, la cual había mencionado anteriormente. Esto ayuda a estabilizar la señal. Desde ahí la tensión pasa al pin no inversor del LM324. Acá se puede ver. Y este LM324 es un amplificador. Este amplificador operacional, que en este caso se usa como comparador, en esta situación, en este circuito,
no funciona bueno como un amplificador en sí, sino como un comparador. Compara dos tensiones, esta tensión de aquí y esta de acá. La tensión de referencia es esta de aquí, establecida por el divisor de voltaje formado por la resistencia 1 y la resistencia 2. Esto se puede graduar, digámoslo así, aumentando su valor resistivo o disminuyéndolo. Con la resistencia R2 ajustamos la temperatura de umbral. En la práctica, moviendo este potenciómetro podemos calibrar exactamente los 30 grados Celsius y 15 grados Celsius según lo necesitemos. Bueno, ya habiendo detallado los componentes, ya procedemos a encenderlo. Como se puede ver, está en 18 grados Celsius. Aquí está. Elevamos un poco más la temperatura, acá 18. Y se puede ver que a duras penas gira el motor. Tampoco se enciende el LED. ¿Qué pasa si aumentamos la temperatura? Pongámoslo a 24 o 30. Comienza a parpadear el diodo LED y el motor se puede apreciar que gira más rápido, y acá está el medidor de revoluciones por minuto, lo cual indica claramente que hay una elevación de velocidad. El LM35 mide la temperatura del ambiente. La señal entra a el LM324, esa señal de aquí, como se puede ver. El LM324 compara la temperatura con el valor fijado, 30 grados Celsius on o 15 grados Celsius off. 30 grados Celsius está encendido y está girando claramente más rápido, pues, ¿no? Esta es la señal de referencia, esta es la señal obtenida del LM35. Como supera la señal de referencia, hay una diferencia, entonces eso es lo que se obtiene aquí en el pin 1, pin de salida. El LM324 entrega una salida alta, el transistor se activa, el LED se enciende y el ventilador funciona claramente. Eso es en los 30 grados Celsius. En los 15 grados Celsius, claramente se ve cómo está bajando las revoluciones por minuto. Aquí como pueden ver, no es rápido el efecto, pero baja. En los 15 grados Celsius, el LM324 entrega una salida baja. Y acá el transistor se apaga, el diodo se apaga, el ventilador se va deteniendo. Acá como se puede ver cómo decrece su rango de revoluciones por minuto. Este tipo de control con histeresis, por decirlo así, evita que el ventilador esté encendiéndose y apagándose constantemente por pequeñas variaciones de temperatura. Así como se puede detallar, ahora voy a aumentar la temperatura en el LM35 por encima de los 30.
y comienza a girar y el LED verde se enciende. Luego, si disminuye la temperatura por debajo de los 15 grados Celsius, el ventilador se va deteniendo automáticamente. Esto confirma que el comparador y el transistor funcionan correctamente y que el circuito cumple su objetivo. Bueno, y eso es todo. Eso es todo por este video. Hemos visto cómo funciona un sistema en on y en off basado en temperatura usando un LM35, el cual está aquí, y un LM324, el cual está aquí. Claramente no olvidarnos del transistor también. Este tipo de circuitos se usa mucho en sistemas de ventilación automática. Claro está, porque en incubadoras, control térmico y equipos electrónicos que necesitan protegerse del calor. Bueno, espero que esta explicación les haya sido útil. Si necesitas el diagrama, bueno, podrían obtenerlo de aquí. Claro está que todo funciona en conjunto y cada componente está funcionando en relación a los componentes principales, como son el M35, el M324, bueno, el que por el cual se da la tensión de salida es el M324. Sin esto no habría una diferencia. Eso sería todo. Gracias.